Moni abandi alongo takumananso programu yathu ino tiyende limodzi kuchokera kuno ku Lilongwe ya Diocese Malawi. Mpulogalamu ya mbuyomo taona zina ndi zina zokhuzana kuti diocese yathu kuchokera kuti mbiri yathu apo ndi apo. Lero ndimafuna kuti ndiyankhepo pang'ono ndikamayankha funsoli ndekuti mutu wa leronso tikambapo. Anthu amafunsa kuti kodi diocese kapena archdiocese tikamati ku diocese kuyendetsedwa ka mpingo kodi kumakhala magulu ati amene amayendetsa diocese, chifukwa tikudziwa kuti archbishop kapena bishop aliyense ndi amene amatsogolera diocese koma sagwira ntchito yekha. Ndiye kuti zinthu ziyende mu diocese kapena archdiocese yathu ya Lilongwe pali ma department kapena kuti pali maofesi osiyanasiyana amene tiyenera kudziwa kuti kodi amatani, cholinga chake nchani. Ndisanapitirire kukamba zimenezi ndimafunanso ndikudziwitseni kuti maofesi wa akuchokera m'buku limene lili la malamulo a mpingo limene pa Chingerezi timanena kuti canon law. Buku limene silimabisa lidafotokoza bwinobwino kuti kodi diocese kuti ikhale yachikatolika, diocese yabwino ikhale ndi nthambi zotani kuti iyende bwino. Pali nthambi zingapo zimene ndikufuna kuti tifotokoze koma ndi pambuyo pake nditsamirapo pa ndime ina imene ili yofunikira kwambiri. Diocese potsata malamulo a mpingo choyambirira bishop amazunguliridwa ndi gulu la ansembe. Tiyambirira pala ansembe onse amene alipo masisitiri amzipani akhristu enake onse wa ndi diocese. Koma pali kabungwe kamene kamakhazikitsidwa ka ansembe amene amasankhidwa ndi bishop. Ansembe amenewa ndi alangizi a episkopi. Ndiye tikaona pa malamulo omwewa amene tinawowa makamaka kanoni namba 502 imene matiuza za kodi kabungwe kamene ansembe amakhala mwangati, amasankhidwa bwanji. Ndi alangizi monga yapanda ndifana tsindike nkhani ya kulangiza. Ndi alangizi amene amabwera kulangiza kupereka maganizo awo kwa bishop pakayendetsedwe ka diocese. Malamulo limene matiuza kuti anthuwa akhalepo pakati kuyambira 6 namba 6 kukafika 12. Ndi ansembe amenewa amasankhidwa ndi bishop ndipo amakhala pakanthawi ka zaka 5. Ndiye kuti zaka zisanu. Ikatha zaka zisanu zija ambuye episkopi atha kuonjezanso kuti abwerezenso ndime ina kapenanso amasankha ena amapuma pang'ono pa ntchito imene. Ndiye bungwe limeneli kuyambira 6 kukafika 12. Ndipo anthu amenewa chimene amatani kwenikweni kwa archdiocese yathu ino ya Lilongwe tinawo. Amenewa amapereka malangizo chifukwa ambuye episkopi akamayendetsa diocese amakhala ndi uphungu kuchokera kwa ansembe masisiteri. Ndi ansembewa amakhala kuti ndi anthu oti akulumikizana ndi moyo wa diocese. Ndi pamabwera ndi tumiti yosiyanasiyana imene imaperekedwa kwa iwo kuti amve ambuye episkopi amve kuti anthu muganiza bwanji. Ndipo zonsezi akazika pamodzi amagwisa ambuye episkopi amagwisa ntchito poyendetsera diocese. Ndiye ndikana kuti kupereka uphungu titero. Si zonse zimene amakamba kumeneko chifukwa ena ngumanena kuti ndikuti nkhani zonse za mu diocese amakamba ndi bungwe limene lalangiza bishop. Ayi, timasankhula zimene zizofunikira kwambiri ndipo zinthu zija zimakhala kuti mwina zofunika kuti zichitike msanga kapena zina zakutsogolo, koma ndizoti sizimatenga zonse za ma diocese chifukwa pali maofesi ena amene amayina kuyendetsa zimenezi. Pokambirana pali zina zimene amayenera mwinaso kuti avote apereke voti yawo, ndipo akagwirizana kuti okay ife tikuganiza chonchi ndikuti ambuye episkopi amatenga maganizo awo kuti agwiritse ntchito. Zili kumbali ya episkopi kuti agwiritse ntchito zimenezi
kapena ayi agwise maganizo ena chifukwa uwu ndi uphungu. Mafunanso kuti ndifotokoze apapa takamba za alangizi a Ambuye Episcopi. Komanso ndimafuna kuti tione kuti palinso gulu lina limene limabwera kuzathandiza Ambuye Episcopi limene timatchula kuti Curia. Ndiye tikati Curia liwuli likuchokera ku Chilatini limene mathandiza kuti matanthauza kuti ngati bungwe loyendetsera zinthu. Ndiye bungwe limene lili silija lapoyamba lija la alangizi a Episcopi yayi, koma bungweli ndi amene ansembe amene amatsogolera ma department akuluakulu mu archdiocese kapena mu diocese. Mwachitsanzo, moyo wa utumiki wa uzimu mu diocese umene timatchula kuti pastoral office, amene amayendetsa kuno ku archdiocese ya Lilongwe timatchula kuti pastoral coordinator. Ameneyo ndi mmodzi mwa gulu ilili timati Curia. Palinso mmenemonso muliso amene amayendetsa malamulo a mpingo imene timati judicial office, judicial vicar. Ameneyi ndi wansembe amene amayendetsa za kayendetsedwe ka malamulo a mpingo. Mupingo mu diocese muja komanso pali milandu imene imabwera kuno yokhuzana mwina kani mabanja kazonse. Koma milandu iyi ndimafuna kuti ndikambepo ni milandu imene imakhuzana malamulo a mpingo ndi kayendetsedwe ka mpingo, si milandu ya kupalamula kunja uko kapena kukhuzana ndi malamulo a dziko ayi, ni milandu ya mu mpingo. Ndiye gulu limeneli timalitchula kuti gulu limene Curia. Ndayiwalanso kunena kuti palinso secretary mlembi wa Episcopi amene limenemo. Kunoku ku Lilongwe Archdiocese tinayikamonso anthu ena awa amene akuyang'anira kuyitanidwa mayitanidwa mu mpingo, vocations promoter, alinso mukabungwe kameneka. Palinso ena amene tinayikanso mmenemo ndi amene amatithandiza pokhuzana ndi za chinyamata mwachitsanzo. Tinaganiziranso zimenezo ndi kabungwe kameneka kutithandiza zimenezi. Ndiye ndimangofuna kuti ndione tizikamba za mabungwe ena. Pali mabungwe ena mwachitsanzo apo sindikamba kwambiri chifukwa kuti nthawi sikutilola. Ndi bungwe limene limakhala ndi ansembe amene amayang'anira madinari, timati DCOP, madini. Tizoti dinare ndi maparishi, banja la maparishi angapo adera limenelo timati dinare. Ndiye madini onse ndi amene amayang'anira madinari wansembe amene wawa amapanga bungwe lina limene timatchula kuti Diocesan Council of Priests. Ndiye ndi bungwe lofunikira chifukwa limatenga zonse za kumaparishi kwawo kubwabweretsa kuti azipereke kwa Ambuye Episcopi. Ndiye iyi bungwe limene ndilofunikanso kwambiri. Bungwe lina ndi msonkhano wa ansembe onse mu archdiocese timatchula kuti Presbyterian Council. Presbyterian Council ndi bungwe msonkhano chabe, ni msonkhano timabwera pamodzi kukambirana zina ndi zina. Ndiye funso lina nkumafunsa kuti tsono mabungwe onse amene nawo oyendetsa diocese ndi ansembe okhaokha, kodi akhristu ena ali kuti amudikire kaye pang'ono? Chifukwa pali maofesi mwachitsanzo, maofesi azachuma, tini makomishoni monga Justice and Peace ndena za umoyo, zimene zili zambiri kuposa mabungwe ena nawa kumene koko amatithandiza si ansembe, amatsogolera si ansembe. Ndiye ndimafuna ndiongole paenepo kuti chabwino mpaka napano taona mabungwe amene akuyendetsedwa ndi ansembe, koma pali mabungwe amene amayendetsa ndipo ndiofunikira kwambiri kuti diocese yende mwachitsanzo chuma chena kuyenda. Amene amayendetsa ndi akhristu enake kapenanso amene sali ansembe. Pakali pano kwathu kuno amene akutiyendetsera za chuma ndi Sister Doris Tembo amene ali asistere si ansembe, koma mu ofesi mwawo mwa akhristu enake ndithu mudati muyende mu ofesi osiyanasiyana tikugwira ntchito limodzi. Ndiye ndimafunanso ndingongolerapo penepo. Ndimafuna ndikambe kuona kuti kwa ifeyo amene tikufuna kuti tidziwe zambiri za mpingo, musakayike kuno kuti maofesi athu ndotsekuka.
azakulandirani ndi manja awiri. Mwachitsanzo ngati mufuna kudziwa zambiri za diocese yathu, Tindi Radio ali nafe, ali ndi zambiri zimene angati kuti agawane nanu. Ndiye nimafuna kuti lero tikambe zimenezo. Taona zinthu zingapo. Ambuye Episkopi sakhala okha, sakuyendetsa okha, andi bungwe la alangizi, ansembe amene timatchula kuti College of Consultants. Taonanso kuli Kuria, kenaka taonanso kuti msonkhano wa ansembe uja. Ndiye taona maofesi. Ndimangofuna ndingotchulapo za maofesi ena amene tinawo kuno. Pali ofesi yoyambirira ndi ya Pastoral Coordinator. Pali ofesi ina imene imakhuzanso za utumiki wa mumpingo timatchula kuti PMS iliponso kuno. Ofesi imeneyi pali kuzachuma tinawo kuno ofesi imene ilipo. Palinso ofesi ina imene tinayo kuno ndiyo khuzana ndi za akagwiridwe ntchito ka antchito athu, Human Resources Department. Ndi tikalowa kuza maphunziroko kuli masukulu ambiri amene timayendetsa, kuzipatala kuso kuli masukulu ndi ma projects ambiri. Ndangolankhula pang'ono kuza zimene zikuchitika, koma kuti zambiri kunoku zimene tiyenera kudziwa. Ziko andifunsa kuti kodi kwa munthu amene ali kumudzi amene sanapite ku sukulu, mwina zimene ndikukambazi mwina sangathe kumvetsa bwinobwino, ndingamuuze chani uthenga wanji zokhuzana za diocese. Uthenga wake ndi umodzi. Kwa tonse ifeyo akhristu akatolika kudzera mu ubatizo, komanso kwa ena sanabatizidwe tinde akati kumeni, ifeyo tonse pamodzi ndi diocese. Tikamaganiza za diocese tisamaganize kumene kumakhala ambuye episkopi, kumene kuli maofesi. Ayi, diocese ndiye ndifeyo, ndiye diocese kumene muliko ili kumeneko. Mwachitsanzo mphakati wanu ndi diocese, parish ndi diocese. Ifeyo kuno chimene timachita ndi kuyesetsa kuti diocese imene kupezeka ponseponse zinthu zikuyenda bwino, ndiye chifukwa chake tini maofesi. Maofesi amene tinawo kunowa ndi okutumikirani inu, kuti mpingo wathu ngati pali zina ndi zina zokufuna kuti tikuthandizeni mutipeze ku maofesi kwathu. Ambuye episkopi sagwira ntchito okha, n'chifukwa chake ambuye episkopi ali ndi nthambi zonsezi zimene amagwiritsa ntchito. Ndimafuna kuti nditsindike kuti ena amachita mantha kuti ndipite kwa bishop kapena ndipite ku diocese ndi kuti ndikafika kumene sakandilandira akandikayikira. Izimene zozo muchotse maganizo amene atichotse. Mukapeza mpata kuti mwina muli kuno ku Lilongwe, bwerani muzatidziwitse ndinu ndani, ndipo maofesi athu ndi otsekuka, adzakulandirani ndi manja awiri kukuonetsani zimene zili kuno komanso zimene timachita. Chabwino. Liwu la Monsinyo lakhadi kugwiritsidwa ntchito, ndeni mafuna kuti tisiyanitse pakati pa Monsinyo potsata malamulo a mpingo ndi Monsinyo potsata chizolowezi. Zimenezi ndi zimene zakhala zikuchitika kwathu kuno ku Malawi komanso mwina maiko ena. Tikati Monsinyo liwu limene lili ndili kuchokera ku zinenero zina, makamaka zinenero za anzathuko amene zikuchokera ku chineno cha Chilatini, zimatanthauza kuti ambuye anga, tingotera kuchoncho, my lord. Chifukwa ngakhalenso mabishop timatchula kuti ambuye. Koma umbuye umenewo ndikunenawo si umbuye wa episkopia. Ndipo tsata malamulo a mpingo amatiuza, makamaka titenge zimene anatiuza Papa Francisco. Ananena kuti ku diocese ngati pali wansembe amene afuna kuti apatsidwe ulemu wapadera chifukwa cha kudzipereka kwake ku mpingo muutumiki wake, kambiranani ndipo ndipatseni dzina, ndipo ameneyo amampatsa apatsa kuti dzina limene kuti
Monsinyo, ndipo palinso zovala zake zimenenso amavala. Zimafanana pang'ono ndi za bishop, koma si bishop ya. Mwachitsanzo amatha kuvala mikanjo ngati wa bishop koma savala mtanda. Ndiye amenewa kala temuti munthu tilengeze kuti kulengeza kuti uyu ndi Monsinyo ndi chikalata chapadera chimene chimachokera kwa apapa, ndipo timalengeza pagulu, ndipo timamveka chisoti chakecho pagulu. Nde kwathu kuno ku Malawi tinalinso ndi chizolowezi, ndipo chizolowezi chilipobe koma ndi chizolowezi kuti amene ali ngati mavika general madauses timatchula kuti Monsinyo. Ndiye vika general amene wakhala Monsinyo pena pake timafa munthu sukhala vika general moyo wonse ya. Ndiye timaona kuti munthu akakhala vika general timamutchula Monsinyo. Ukatha vika general anthu mamakangati anthu amasokonezeka pang'ono kuti tsono tiatchula ndani kama ababowa. Ndiye zimene zizakhazi kuchitika ndi chizolowezi, koma ndine kuti si zimene zili malamulo ampingo. Kodi timalakwitsa? Ayi, sitimalakwitsa. Pena kunali kufuna kungopereka ulemu, koma titsate malamulo ampingo. Kwathu kuno tindi a Monsinyo Patrick Thawale. Iwowa nthawi imene anali vika general potsata chizolowezi cha muno Malawi timachwa kuti a Monsinyo. Koma titakhala pansi tinaona kuti umonsinyowu tiuyepemphe kuchokera kwa apapa, ukhale umonsinyo okhazikika potsata malamulo ampingo. Ndiye mwamwayi apapa athu anavomera, ndipo munaona kuti anali ndi akuvala nditu andile ulemu wamwe. Iwo aja na Monsinyo mpaka nakufa titero. Ena kumafunsa nanga sono izi zilowezi zikupitirirabe. Izozo ndizo pena ndizomakhala zovuta kusintha kwa amene ali mavika general. Akasintha ovika ngati sali mavika general si bwino kupitiriza kukatchula kuti a Monsinyo. Apa ndimangofuna kuti ndiongole bwinobwino. Ngati chili chizolowezi chongofuna kupereka munthu ulemu kwa munthu, akakha kuti sali vika general sitinayenera, ndipo sitinayenera kutchula kupitiriza kukatchula munthu puncha kuti Monsinyo. Ndikanakonda kwa ine, ndikadakonda kuti kwa ineyo ena atakhala ndi maganizo ena, ndikadakonda kuti tizitchula Monsinyo kwa amene alandira kuchokera ku Roma okha. Ndikadakonda choncho. Kwa ena amene salandira ulemu umenewo tizingowatchula kuti abambo akuti athu avika general basi. Potsiriza ndimafuna ndikuthokozeni kwambiri kuti tikuyenda limodzi, ndipo mwapirira kumvetsera programu iyi. Muli mafunso ambiri ndikudziwa, chonde tumizani mafunso anu kwa abale athu kuno ku radio Alinafe. Anditumizira mafunso ndipo tiziona mmene tingathe kumayankhira mafunso amenewa. Mwinanso ndemanga zonse zolandiridwa.